bailíorí agus fáilteach ag nócht an lé. Tá sé beartaí ag an teachta dála Claire Daly íireachta dhéanam reachtaíocht a thuirtaisteach chun bac a chur ar chóirsáil sa tíirse. Aid is a bhí na bátaí canis náisiúnta cuairsála ar bonna glún mála inniuh. Bhí agóid ar siú le grúpaí atá ag takeú le híireachtaí an teachta dála Daly. Ceoga clúsa ar locht chóirsála ag bhain melanú agus na bátaí canis náisiúnta ar bunan sa. Tá cuairsáil chuite le gurtha ar bun sa tíir le blianta fada, agus é ráite gur bead na Sasnaig a thugann sport sa tír ar dúis. Is sport agus ábhar chun spóidecha áfach. Ain son, jastal suas le 10,000 duine ar na bátaí canis an sa ghain melanú. Chábhlíonn agus féthóchain gin an teachta dála neamhsplach ag an am Tony Gregory íireacht bac a chur ar an sport sa tí vile dála. Hep ar a íireacht. Inis tá íireacht eile á dhéanamh ag an teachta dála Claire Daly chun bac a chur ar an sport sa. Ó lár na nuachadaí tá íochail ar loch na goite biológ a bheits a bhadara, agus bíon idir mhuid agus téad líthe i láthir. Ach ní leoréis sin idir grúpaí atá na chuine. In óhreachtáil dar son a ggóid lasmud an báidc. Tá gurí a cuairsáil go hana cruáach ar fad, agus be ceart gur ban a chur. Tá sé ban í Sasnach, Alban, Brackenbeag agus I dúsceart na hÉireann, agus nára ar éireann chun ligint ará an full sport ú fásach seo. Der locht an sport áfach go bhfuil cigireacht láidir I gceist agus ná tugtar aon drochíide ar na haine bheitthe. Ach chomh fada agus I gceannaigh an duine sport as bheannach an bhadara is cinnte go leannaigh chun spóide. Tomás ó man éon nuacht an tíide ceithir ag Luan Mella I Dubardáran.